Bapak, Ibu, saudara-saudari di mana pun berada, Nias FL kembali menyapa kita semua. Ya'ahowu. Seperti biasa, kami kembali menceritakan satu cerita rakyat Nias atau yang kita kenal dalam bahasa daerah kita Nias adalah maedo-maedo. Dan cerita ini kami selalu sampaikan dengan menggunakan bahasa daerah kita Nias. Salah satu tujuannya adalah untuk melestarikan kearifan lokal. Sehingga cerita-cerita rakyat Nias yang ada di Pulau Nias yang kita cintai ini tetap terlestarikan. Jadi cerita rakyat Nias yang akan kami sampaikan kepada kita pada saat ini adalah Samölö Akhe. Ceritanya seperti ini. Me föna so samösa niha. Hadia halö-halöŵönia? Samölö akhe. Tola tamane wanguma'ö ero ma'ökhö da'ö manö halö-halöŵönia. Ha molu-moluo mofanö möi mamölö akhe. Samuza luo, samuza ma'ökhö, no so ia yaŵa ba huku nakhe. Dania göi tou ba mbörö nakhe, itörö sialu laosi. I'ila sialu laosi, ifehede iŵa'ö, "He möi ndra'ugö sialu laosi." Imane khönia sialu laosi, "He möi do wangalui diwogu." No so göi ia yaŵa ba huku nakhe. Imane, "Na ahulu ua ndra'ugö dania mato ma'ifu, khete ögu hea no ide-ide. Götö da'a urongo-rongo manö ahulu ndra'ugö. Asese öhalö laosi, ba lö irai öteu ögu mato ma'ifu." Itema linia ma'e sialu laosi, "Yö lau ba. Hea fiti-fitinia mato ma'ifu, ukhete khöu." Imane ma'e samölö akhe no ma'e, "Ba lau saohagölö." Fabali wa'aine ira. Itohugö khöda wamölö akhe khönia niha no ma'e ndre yaŵa ba huku nakhe. Sialu laosi no ma'e göi mofanö ia. Möi ia wolohi laosi. Fabali wa'aine ira. Lö dania ara aefa hö. Amada samölö akhe, moso yaŵa ba huku nakhe. Dania göi so niha sonoro si mate. Itörö tou mbörö nakhe no ma'e andre. Ya'e khönia ba koni-koni dania niha si mate. Me luo no nasa, me föna, na niha si to'ölö labe manö ba koni-koni. Ha ira salaŵa, ha ira balugu, ira si'ulu, la'azökhi mato ma'ifu geu, labe'e hasi-hasi. Ya'ia wai da'ö, sonoro si mate no ma'e andre ifehede samölö akhe. "E samölö akhe, da'u be andre namada be bakha andre." Itema göi samölö akhe möi yaŵa ba huku nakhe khönia, iŵa'ö, "Lau." Me no iröi tou ba mbörö nakhe zi mate no ma'e andre ba koni-koni sonoro si mate no ma'e andre mofanö ia sa. Ya'e göi dödö namada samölö akhe. Iŵa'ö, "Te ögu laosi no hö." Lö isofu, iŵa'ö, "Hadia da'ö?" Alio-lio khöda samölö akhe, iruru'ö ia tou, lö itörö bosi. Si no awai latekhe lala wa'amöi yaŵa ba huku nakhe. Lua-lua mawi akasasa dötö ania. Hadia khöu döla nakhe nö me iruru'ö ia tou. Me no ofeta ia tou ba mbörö nakhe, ihalö ma'e koni-koni no ma'e andre, lö göi ibokai. Ionoro. Ia yaŵa ba kalisi. Mofanö khöda samölö akhe. Ya'e bakha dödönia, omuso-muso dödönia, ya'e bakha, ya, oya ini bakha kuku ndre laosi. Ofeta ia wa'aine yomo khö wo'omonia. Ioro'ö khö wo'omonia, "Yoe, ya'e göda laosi." Ihalö fo'omonia, itema'ö. I'ohe furi ba naha nawu. Me no i'ohe furi ba naha nawu, fo'omonia no ma'e andre ibokai mbawa koni-koni no ma'e andre, ibokai faigi. I'ila bakha, "Weh, tenga laosi khöu ha? Si mate ha khöu bakha." Tohare khöda samölö akhe ifaigi. Yö ya'ia, ibözi dötö ane, "Yö, molali mo ndra'o." Awena tohare khöda samölö akhe no ma'e andre. Ihalö si mate no ma'e andre awena itibo. Si mane da'ö waö-waö maedo-maedo da'a. Ira ama, ira ina, ira talifusögu, gofu hezo so manö. Hadia geluaha maedo-maedo da'a? Ya'ia mangandrösa ba niha si lö mamondrongo fehede nawönia. Sambua niŵa'ö khönia, ba sambua nilaunia. Sambua niŵa'ö khönia, ba fabö'ö göi nifaigi-faiginia. Duma-dumania mena lau khönia, "Ae sikola." Mofabörö khönia da'ö. He so möi ia i, möi misefo, möi kumoli. Laŵa'ö khönia ira satuania, "E onogu, odödögö ua sikolau." Hadia halöŵönia i mofanö, möi fakaŵa, möi fariawö. Lua-luania dania aekhu ba wa'atekiko. Da'ö dania wa laŵa'ö-wa'ö khöda ba gamaedola zatua föna. Bua kopu ba hili, bua kopu ba ndraso. Gogo waya sabuso, ya'o zolu igumo. Si mane da'ö geluaha maedo-maedo da'a talifusö. Ya tahalö ia khöda, ya tafanandrösa ia, si tobali ngöna möli-möli ba wa'aurida. Saohagölö, ya'ahowu.